Tere, Rein. Sulle meeldis Dark Souls. Tere, Martin. Mul oli siuke vana hea armastuse vihkamise suhe Dark Soulsiga, aga mis mängu me see kord vaatame? See on Nioh. Nioh. See on PlayStation 4 eksklusiivmäng ja mul on tunne, et kui sulle tundus, et Dark Souls on sinu jaoks liiga kerge, siis sa vajaksid mingit sellist mängu, kus on näiteks erinevad need stands, ehk siis kuidas sa seisad, kuidas sa mõõka hoiad, on erinevad. Võitlus hoiak. Hoiak, jah. Et näiteks kui sa jääd mõõka kõrgel, siis on sul kaitse tugevam. Mina olen keskel. Ma proovin kõike keskmiselt siin mängus teha. Et sa võidki selline keskmik. Jah, ma olen keskpärane sellepärast, et näiteks ka kõik see, kogu mu see varustus on kõik on meediumi peal keskmine. Okei. Okay, ja see on põhimõtteliselt sama asi, mis Dark Souls siis on need lõkked. Ja näed, see näeb välja nagu Dark Souls. Selline ma olen. Level 7. Paned omale statte juurde muudkui ja... Jah, aga praegu ei saa panna sellepärast, et praegu mul ei ole soulse, mida siin nimetakse Amritaks. Mul ei ole piisavalt. Ja see on üks erinevus muide selle soulsiga, et kui sa surma saad siin, siis sa kaotad kõik need. Siin ei ole sellist asja, et sa lähed pärast tagasi ja korjad need ülesse. See oli veidi liiga lihtne, jah. Kuna see juba, et sa sellele kõrgelt pähe pidi tüppama, kuidagi meenutab mulle väga... Dark Souls. Ja see oli täpselt samasugune. Aga siin on tegelikult see rollimängu mehaanika on palju, palju põhjalikum. Tegelikult Dark Soulsis ole ju palju asju, mida sa pead nagu jälgima või mida pead tegema. Et sul on need relvad, sul on... Maagia. Ja siis sul on erinev varustus, ongi kõik. Aga siin on igasugused oskuspunktid, erinevad pörkid ja boostid ja nii edasi, nii edasi. Nooli on alati väga vähe. Ja aga... siis siin on veel selline asi, mis mul läheb kogu aeg meelest ära, mille kasutamine. Vaata, et kui mul löön ja pärast seda selline sinin, see täpid tekib ümber, siis kui ma R1 peaksin õigel hetkel vajutama, siis see paneb mu sellest selle nii-öelda selle maagia või selle vastupidavusmeetri. Näed, lööb kohe otse täis ja siis hüppan automaatselt korra tagasi. Aga seda peab nagu õigel hetkel tegema. Mul läheb see meelest ärast. Ma olen arvanud Dark Soulsi mängima ja siis mul läheb absoluutselt meelest ära. See tegemine tundub nii ebamugav ka ja selle mitte tegemisel ei ole nagu mingit... Ei näinudki palju damage tegi. Kukkus nende juurde. Et sellel ei ole mingit, midagi nagu juhtu, kui ma seda ei tee, aga kui ma seda teen, siis see on väga kasulik. Ja selle laeva peal on selle päris mängu esimene boss, kelle käest ma olen juba peksa saanud. Okay. Et tal alguses oli kena algusvideo ka, kus tüüpab maija, aga ütleme niiviisi, et seda praegu me enam ei näe, sellepärast, et näed, palun väga okay. Suuri aeglane. Ja nüüd ma korjasin üles selle asja, mille ma kaotan, kui ma surma saan. Ehk siis see on minu selline eelmine guardian spirit või selline hink, see loom, erinev loom, mis on vastat erinevale tüübile, keda ma mängin. Siis selle ma korjan ülesse ja siis hakkab mu selline nii-öelda supervõime seal taastuma niiviisi vaikselt. Mind huvitab, et kuidas see tüüp saab elada põlevas taevas? Nagu... Võibolla see oleks põlema praegu siin, aga samas ärme kritiseeri teiste elukombeid. Ta vastikult ründab, vaata, selle tagant ka ründa, mõtle, et on nagu, nüüd on paar sekundit aega teda peksta, aga ei, ta hüppab... Vehib tünni tegelikult. Jah, kui selja taha ka niiviisi, et seal peab ruttu kohe, et see... Moment, kus sa saate rünnata, on tegelikult mingi hästi lühike ja tegelikult peaks juba tagasi tulema. Sihid sama kohta kus Dark Soulsi bossidega. Jah, ütleme niimoodi, et... See tagumiku keskpunkti. Jah, see tegelikult kus juures. Kui mul õnnestuks talle pähe nüüd teha natukene viga, siis ta saab oluliselt rohkem viga. See tagumik kintsunahks on tal päris paks. Ai. Sinu, ja näed, need, mida viis on seal all, need on mu need nii-öelda elujoogid, eliksiirid. Nii, nüüd sa... Ember tõelda, aga see estus. Jah, praegu on meil lihtsalt, kuna see on vaata Jaapani teema, et see on ikkagi, siis see on... Dark Souls oli ka Jaapani teema. Aga Dark Souls on ikkagi vaata selline lääne lähenemine sellele, et kuigi vaata see keskkonnad ja kõik need on ka tegelikult väga, väga teissugused, see on ikka puhas nagu Jaapan. Et selles mõttes, et Dark Souls oli lääs Aasia pilgu läbi. Jah, ja kas see on ikka Aasia. Aasia pilgu läbi. Jah. Aga võibolla me teeme natukene liiga nii ahele, kui me nagu liiga palju Dark Soulsiga võrdame, et kas see ei ole mingit sort järg? Ta on selles mõttes, et võibolla selline mõtteline järg sellele Ninja Gaideni sarjale, keda see sama arendaja, see Team Ninja on teinud. Ja võibolla see ongi natukene rohkem see Ninja Gaiden... Ah, see vastik.
Nii, kuivõrd see Dark Souls, et ta on lihtsalt mõned Dark Soulsilikud sellised elementid pigem. Mm. Et ta on samasugune maailm ülesehitus, välja arvad, tähendab tasemete ülesehitus, sest siin on erinevad tasemed. Et siin on nagu erinevad missioonid, kus sa lähed, siis teed seal algusest lõpuni ja ongi see nagu läbi, et siin ei ole sellist suurt maailma, mis on omavahel kõik täiesti ühendatud. Aga samas selle missiooni käigus saavad ikkagi otseteid, et sa saaksid sinna järgmine kord lihtsamini minna. Ja kui sa lähed korra selle altari juurde, siis sul kõik vastased tekivad igale poole tagasi. Välja arvatud osad vastased, kes sa, kui tapad ära, siis nemad enam ei tule. Lihtne ja konkreetne. Ühesõnaga, et see on nagu Dark Souls, aga ei ole. Sai pallidest lahti, mis nüüd? Ta läheb korjanud palliku uuesti ülesse. Ei ole nagu... Ma olen pidevalt surma saanud siin varem sellega, et kui ta läheb vaata neid palle tooma, siis ma lähen tal selja taha, et paar rünnakut teha. Aga ta kohe... Ja ta pöörab ümber ja siis nagu ei suuda selle palli eest ära põigelda. Et see on nagu viga ja nüüd on vaja seda õiget hetke oodata. Et tundub ka vist nagu agressiivsem olema, kui see... Dark Soulsid näiteks selle pärast, et... Ma arvan, et see on veidikene mälestus, sa oled liiga helde. Võib-olla, ma ei tea. Nende hetkede leidmine oli ikka päris raske, aga ma saan aru, et sa oled neid Ninja Gaidenid ka mänginud. Hästi vähe. Ma olen siin mingi, mis oli Vita peal, Something Sigma. Et tegelikult põhimõtteliselt ikkagi pigem ütleks, et ei ole. Et mulle tundub ka see natuke, nagu ma ütlen, raskem kui Dark Soulsi teema ja see ei ole nagu see on esimene boss ja mul on sellega juba tõsiselt raskus ja mul Dark Soulsis Bloodborne'is oli ikka niivisi, et päris mitmeid tuli bosse, mis ma siin esimesel teisel korral jagu, et siin nagu kipus asi nagu liivisalt minema. Aga kas see tegelase alguses saad valida mingite tegelaste seast või see on nagu etteantud üks? See on etteantud üks ja on ka ainult üks raskusaste ja see on selline vaata samurai, aga samas teda preteerit hästi pole näha olnud, aga ta on selline ja meil ei ole kõige korda, et seda näidata. Et ta on et ta on selline inglane, William tegelikult ja põhineb mingil valge mees. Jaa, päris nii, liiga lähedale ronisin. Päris ajaloolisel tegelasel. Aga väga mingisugune lääne kuramus, kes käis siis rüvetamas. 1600 Jaapanis, et kui tahtsid teada, milline oli 17. sajandi algus Jaapanis, siis sellised koodaanikud... See mees on põhjus, miks Jaapan oma sadamad läänele kinni pani mitmuseks aastaks. Kumb nüüd? Kas see, kellega on võitlen või? See, kes sa oled. Kuna me äkki saame sellest elukast nüüd jaguga lõpuks. Aga on Ryokil on ikka väga väike elu, tillukene, kübekene veel alles. Jaa, aga vaata kaua oleme pidanud seda hakkima, et... Et sa nüüd julgeks elaa, ei. Natukene tahtsin minna küll. Mission complete! Nii. Ja igasugust kola nagu ikka. Väga hea, kola meil veel. Hea töö, Martin. Nii. Kas sa said leveli ka? Ei, nii sa ma ei saa. Ma pean ikka minema selle altari juurde, et neid leveleid koguda ja oma selle Amrita sinna viima. Nii, mul on vibusid, näed ilusti 5 tükki. Väga hea. Üks halvem kui teine. Okei. Nii. Aga sa saad nagu ainult vibukitis ka spetsialist? Siin on veel tegelikult sellised musketid või sellised püssid ikka niiviisi. Okay. Ma olen aru saanud, et kuskil tulevad ka mingid kahurid reaalselt, mis sa saad... Ma ei tea, millised... Ingliskeeles on kirjutatud cannon, ma ei tea, mis kahurid sa käest tegelikult hoiad. Nii, ja näed, kõik mul on M-i peal, mediumi peal, ma mõtlen, et see on äkki kõige mõistlikum mängida, et mitte neid raskeid asju võtta ja muidu ma hakkan jälle siin fat rollima, nagu mul kombeks on olnud. Nii, ja näed, siin saabki missioon läbi, et siit alalt minema. Okay. Ja hakkas ma nüüd näeme siin fantastilist vahelugu, mulle loodan. No nüüd see laev, nüüd ta kodu põleb korralikult. Nojah, see on see, et enne, kui ta seal niisama kükitas, siis ta hoidis niimoodi balansis vahepeal kustutas. Aga vaata, nüüd näitab nägu, kas on tuttav mees või? Kas sa Reini ei tunne seda meest või? Kumba? Mitte seda, vaid see peategelast ikka. Peategelast. Geralti nägu või? Jah. Tegelikult põrd pole näha, kuna ma olen talle sellise kolmnurga pähe pannud. Tegelikult tal on täpselt samasugune pats ja samavõrra viuksed ka. Vaatsen mingi postri pildi pealt või kuskilt ka, et ikka tõesti täitsa Geralti moodi. Jah. Lähedalt tundub natuke noorem ja niimoodi, aga noh, kassi silmust ka. Aga ikka veidavalt sarnane, jah. Ja see lugu siia maani austades...
Dark Soulsi mängudes ei ole eriti lugu, aga siin see lugu on nagu selline nii segane ja arusaamatu, et mul on tunne, et selle võib nagu suht ruttu nagu vahel jätta selle loo osa. Ja mul on tunne, et see erinevalt sellest Soulsist, mis on hästi hästi, no mis ta välja võtab, relva. See lugu on natukene jaburam, kui ütleme, et Dark Soulsis sa sellist asja ei näe. Kas see tüübil oli põues kass, mille järgi te vaatas kella aega või? Põhimõtteliselt küll, jah. See on silmadest võisid välja lugeda. Lõpuks sain põhjuse, miks ma võin oma koju kassi võtta. Ning see praktilise põhjenduse. Aga mul on tegelikult tunne, et see mäng on selline, et kui sulle tundus, et Soulsi mängud on liiga lihtsad, siis see on sulle. Ja kui nagu... Ta ei ole samas vaata minu mõelest nii poleeritud ja need maailmad ei ole nii ilusad vähemalt siiani. Kui no, ilmselt ka siis atmosfäär ei ole sama. Jah, et sellega ta ei suuda nagu konkureerida minu silmis. Samas mul on tunne, et see mängitavus on oluliselt tehnilisem ja sellega nagu suudab küll konkureerida. Nii, aga ma olen tunne, et... Samas see Jaapani setting maailmast. On niuke äge, et see, sellel on ka niuke oma tõmme. Jah, ja eriti, et see on... Nagu niiviisi kohe tuli siin läänes ka välja, mitte ei hakatud seda kuskil hoidma seal ja see on tegelikult jällegi aasta alguses jälle üks kõva eksklusiiv PlayStation 4-al, et, et siin nagu tuleb ainult kiita neid. Okei. Okay. Näed on ju keralt. Täiesti keralt. See on küll nagu... Selle pildiga on mingi ainult lõuga on kuidagi teissugune, aga ikka väga, väga seda moodi. Ja ma ei ole siian aru saanud, miks see mees mind aitab ja kes ta on, aga see, ma arvan, et ei ole üldse oluline. Võib-olla ta on mingist teisest filmist. Ja. No, kas me saame nüüd selle läbi? Okei. Okay. Nii, väga tore teada. Vaatame, kuidas punane nool liigub mööda kaarteringi. Te mängime seda praegu PlayStation Pro peal või? Tavalise PlayStationi. Tavalise PlayStationi peal. Tähendab PlayStation Pro peal ikka. Martin on nii palju siin on erinevad need graafikasätted on siin muide. Et praegu meil see jookseb nii-öelda movie moodi peal, mis on siis full HD ja stabiilne 30 kaadrit sekundis. Aga sa saad valida ka ebastabiilse kaadrisageduse 60 kaadrit sekundis, kui sa soovid. Kas selle tüübi nimi oli Hattori Hanso või? Jaa. See on päriselt. Ajalooline tegelene vist siis. Hattori Hanso. Ja. Kill Billist. Kill Billist relvameister. Ju siis. Mulle tunne, et äkki tegi, et lihtsalt teinud. Aga siin vaad nägid, kui kiiresti see mäng laeb, on ju. Nii, aga ma nüüd võtsin missiooni, kus me läksime tagasi siia samasse kaarti, kus me olime. Siin on uus missioon siin. Ja siin on tegelikult olemas ka mitmik mäng, mida on veel julgend katsuda, aga mis siin veel on see, et sul on erinevates kohtades leiad vastaste hauad, kellega sa saad võidelda ja need on siis nagu ma aru saan päris mängijad, kellega sa saad nagu võidelda. Aga samas nende mängijate nende nagu settingud. Laibad, jah, selles mõttes, et need ei ole päriselt teine vastane. Oota, kes seal Pärisim... peal on nendel paletamiskohtel? Need on sellised koma. Rohelised Kodama, something, keda ma saan leida sealt maailmast ja siis nad annavad mul erinevaid plusse, aga nüüd ma saan lõpuks ometi näed endal tegelast tugevamaks teha. Okei. Okay. Nii, paar levelit kohe juurde ja ühe saame veel teha peale. Okei, okay. Kui kaua sa seda praegu sumis mängid oled või kui kaua seda? Ma arvan, et kaks. 3 tundi, midagi sellist. Aigi, sa just lõpetsid esimese bossi siis. Ja et seal tegelikult on intro veel ja pärast introt tuleb veel tutorial, kus õpetatakse sulle kõike, mida sa intros tegid. Et see on nagu väga arusaamatu lähenemine, aga miks mitte. Et nii, ja. Ma saan aru, et ma pean kuskilt leidma nüüd mingi bandiitide bossi ja selle maha võtma, aga okei. Okay. See on sõber või? Ja tema kõrval on bonfire, see on nagu ju see, nii, vaata, see on nüüd see surnud nii-öelda vastane, kellega ma saan võidelda. See nägi välja ja selle katsumine oli täpselt nagu Dark Souls'i bonfire. Ma olen juba kuidagi halvas seisus. Oot, see teine tüüpaks ka nüüd ründama. See ei olnud küll nagu aus. See mäng kohe ütleb, et kui sul on võimalik, siis
proovi mitme vastasega korraga võidelda. Aga no, sina oled Dark Souls 3 ja platformi läbi teinud ja sul ei ole mingit probleemi sellega. Ei, mul ei olnud mingit probleemi sellega. Aga selles mõttes, see, kes sinuga taples, ei olnud siis teine mängija, kes seda juhtis, vaid teise mängija karakter, keda ja. Siis arvuti juhtis. Ja, nägid kui kiiresti, ma sain praegu laetud. Aga ma ei tea, Rein, mis mulle praegu sulle on jätnud? Ma ei tea, kui on siukse mängu isu, siis kindlasti ta nagu võib päris pikaks ajaks pakkuda meil lautust, ma arvan. Ma usun ka. Mul on tunne, et siiamaani pigem päris positiivne, mitte suurepärane, aga pigem päris positiivne. Et, see kuule, sa laev pidi ära põlema ju. See graafine stiil ja kõik see on nagu veidikene, kus mitte on nagu jäik. Ta, vaata, see oli nagu sellist unikaalsust, ei ole minu mõelest ka siin nagu väga sellel maailmal. Ja. Ei, ma ei saa laeva peale minna. Aga kindlasti pädev. Ja. Aga pigem mulle tundub, et praeguse nii palju kui ma olen mänginud selle põhjal, ma pigem soovitaks. Et, kui sulle just sellised päris rasked rollikad meeldivad. Aga aitäh, Martin, näitamast siis mängu nimega Nioh. Palun.